Hola y gracias por sintonizar mi canal Enfocándome en mí, donde pueden aprender maneras de enfocarse en sí mismo para aumentar el pensamiento positivo y mejorar su bienestar. Hoy me gustaría hablarles sobre las maneras de aumentar el cuidado personal y el bienestar. Pueden desarrollar una rutina de autocuidado para ayudar a mejorar su salud física y emocional. Al hacerlo, pueden reducir los sentimientos de tristeza y preocupación y mejorar las habilidades de manejar el estrés. Enfocarse en sí mismo y en sus propias necesidades los puede ayudar a sentirse bien consigo mismo, aumentar el pensamiento positivo y su bienestar general. Les daré ejemplos de diferentes áreas de la vida en las que pueden incrementar el autocuidado para que puedan comenzar a hacer cambios hoy para lograr sus metas en estas áreas. Al comienzo de su día, pueden tomar tiempo para el cuidado personal haciendo ejercicios o saliendo a caminar. Esto puede ayudarlos a comenzar a aumentar la actividad física en su día para ayudarlos con el estado físico, el control del peso, mejorar los niveles de energía y mejorar su estado de ánimo. Todo el mundo tiene diferentes necesidades de atención médica, por lo que es importante participar en un régimen de ejercicio aprobado por un médico para obtener el máximo beneficio y evitar el riesgo de heridas. Como el desayuno es la comida más importante del día, asegúrense de tener un desayuno saludable que les brinde la nutrición y la energía que necesiten para sus actividades o trabajo planificados. Mientras preparan el desayuno, es posible que se encuentren considerando otras comidas y meriendas saludables para su día para obtener energía y nutrición continuas. Es importante también que tomen agua durante el día para mantenerse hidratado, para ayudar a estabilizar su presión arterial, ayudar a mejorar la función cerebral, aumentar su energía y mejorar su estado de ánimo. También es importante para su bienestar el dedicar tiempo a actividades que forman parte de sus creencias espirituales o religiosas. Estos pueden incluir tomarse un tiempo en su día para orar, expresar gratitud por todas sus bendiciones y ayudarla a sentir fortaleza por cualquier desafío que pueden estar atravesando. Practicar la gratitud es beneficioso de muchas maneras, ya que puede aumentar el pensamiento positivo, puede ayudar a reducir los dolores y molestias generales y ayudar con la recuperación de una enfermedad. Pueden pasar tiempo en la naturaleza para meditar, para aumentar la relajación y calmar la mente, mientras disfrutan y muestran aprecio por la belleza de la naturaleza. El uso de afirmaciones positivas a lo largo del día también es útil, ya que aumenta el pensamiento positivo, la motivación y el ánimo. Pueden aumentar el cuidado personal participando en actividades que ayuden a mejorar su salud emocional. Es posible que encuentren que muchas de las maneras en que aumentan el cuidado personal con creencias espirituales y religiosas también los puede ayudar a mejorar su bienestar emocional. Tomarse el tiempo para participar en actividades que disfrutan, que los ayuden a sentirse bien, pensar en positivo y sentirse con energía también son excelentes opciones para mejorar el estado de ánimo. Pueden seleccionar actividades como escuchar canciones con mensajes positivos y música alegre que los hacen sentir tan bien que se encuentran cantando y bailando. Pueden practicar la atención plena para sentirse relajados y sentir la aceptación de pensamientos, sentimientos y emociones sin juzgarse. Si tienen pensamientos negativos, pueden desafiarlos y aumentar el pensamiento positivo para ayudar a mejorar su estado de ánimo. Escribir un diario también es una excelente manera de expresar sus pensamientos y sentimientos. El uso de imágenes, como una foto de su lugar favorito para visitar, también puede ser útil, ya que puede aumentar la relajación, traer recuerdos felices y aumentar el pensamiento positivo. Es posible que se sientan animados a tomar unas vacaciones muy necesarias o tomarse un tiempo libre para hacer algo diferente, como visitar un museo o otro lugar de interés. Cuando aumentan el autocuidado, pueden reducir sentimientos de tristeza y preocupación, mejorando su estado de ánimo y el dormir, y puede aumentar el pensamiento positivo, ayudándolos a responder más positivamente a los factores estresantes. Esto los puede ayudar a sentir cambios positivos en su salud física, incluyendo mejoría en su sistema inmunológico, en la presión arterial y niveles de azúcar en la sangre, y puede reducir el riesgo
de desarrollar enfermedades, al igual que reducir el riesgo de empeorar las condiciones de salud existentes. Al mejorar su salud física y emocional, es posible que se encuentren trabajando más en sus metas de bienestar en otras áreas. Estos pueden incluir continuar con su educación, mejorar sus habilidades de trabajo, tener un avance en su carrera y mejorar sus finanzas. Como pueden ver, hay muchas maneras de aumentar el cuidado personal y el bienestar. Es cuestión de tomarse el tiempo para enfocarse en sí mismo. Espero que estos ejemplos les resulten útiles y que los ayude a sentirse motivados para seguir trabajando en su bienestar general. Si les gusta este video, asegúrense de presionar el botón me gusta, compartan el video en español y en inglés, recuerden suscribirse y comentar a continuación. Déjenme saber cómo están mejorando el cuidado personal y el bienestar. Gracias por ver este video. Cuídense. Espero disfruten del video adicional.